ogosoma kwae ekebungo ne gya kabere atebanga inche nintangane bosibwago ninyaranie ebitunwa nebigoro nimbuna bune ebita bichitai nimbuturane emikorogoto yebyoma ngetabne gya Isaya 45 kebungo ne gya kabere ekere gitabu kyototebyanga inche nintangane bosibwago ninyaranie ebitunwa nebigoro nimbuna bune ebita bichitai nimbuturane emikorogoto yebyoma elingana lya monene ligoto rai kimambi kyabononga Yesu nabikagotangana obosibwago igo asekende gyonsi mwanchu murigereria kelio gokora emambi abone gonyene litukuliago gochaka onyene kibago kyago kogenda inyoranga Nyasaye natangaine obosibwago nasalionsi gweteranga inyoranga Nyasaye naramonaye igo nabekishwa nga nakobwatisia sekende gyonsi gokora nabega gukora botambe ineresegeto korwase egetabu gya Isaya emambia yabonega bwakire